Koj ua ib yam dab tsi twg nws kuj txhais tau lawm hais tias koj yog ib tug tib neeg uas zoo li cas. Muaj tseeb tiag cov me phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tug peb ua neej nyob, yog hais tias hnub no koj muaj lub siab xav zoo li cas lawm, ces nyob rau ntawm koj tej dej num uas koj ua thiab txhua tsav txhua yam uas tshwm sim nyob rau ntawm koj lub neej nws yeej thooj nkaus ib yam li ntawd. Vim yog rau qhov lawm hais tias piv txwv li hnub no uas koj yog ib tug me niam tsev kuj thooj ib yam li txhua leej txhua tug. Tiam sis ua cas txhua leej txhua tug luag lub neej ho txawv ib yam li koj lub, nws ho tsis thooj ib yam li koj lub? Vim yog rau qhov lawm hais tias peb lub siab nyob rau ntawm peb tus kheej, peb lub paj hlwb nyob rau ntawm peb tus kheej nws txawv dua li hais tias lwm leej lwm tug lub. Vim peb ua ib tug tib neeg nyias muaj nyias ib lub siab ntshaw, nyias muaj nyias ib lub siab xav, nyias muaj nyias ib lub siab zoo, nyias muaj nyias ib lub siab phem. Twb yog vim li ntawd peb thiaj li hais tias tau txais cov koob hmoov txhua tsav txhua yam uas tau raws li qhov uas nyias ntshaw thiab qhov uas nyias nyiam thiab qhov uas nyias xav tau. Yog li ntawd thiaj li muaj cov tib neeg lawm hais tias tau zoo, thiaj li muaj cov tib neeg txom nyem. Vim cov tib neeg tau zoo lawv xav mus rau txoj kev zoo hlo li xwb. Kuv ntseeg siab lawm hais tias cov tib neeg uas txom nyem ib yam li peb no, vim peb tsis xav mus rau hais tias qhov zoo, peb puav leej xav mus rau qhov phem ntau thiab peb mus ntxub ntxaug cov tib neeg lawm hais tias lawv muaj tshaj dua yus xwb, ces twb vim yog li ntawd peb thiaj li tsis tau txais qhov uas koob hmoov zoo los rau ntawm peb tus kheej. Kuv piv txwv li hais tias ib yam khoom uas hnub no koj yuav coj los siv los yoom rau ntawm koj tus kheej xwb los nws kuj ib yam nkaus. Yog hais tias hnub no koj muaj txoj kev xav zoo los txog rau yam khoom uas koj yuav coj los yoom ko, koj yeej muaj txog rau lub siab nyiam, koj muaj qhov ntseeg siab, koj txaus siab, koj zoo siab hlo yuav coj los siv los yoom, ces koj yuav tau txais qhov txiaj ntsig uas nws zoo tshaj plaws. Tiam sis yog koj pom tau lawm hais tias koj tsis txaus siab rau ntawm koj tus kheej, vim lwm leej lwm tug muab rau koj lossis hais tias vim lwm leej lwm tug hais tias yuav pub rau koj lossis vim lwm leej lwm tug uas yuav pij rau koj yuav xwb, ces yuav ua rau koj muaj txog rau lub siab uas tsis nyiam. Ces thaum tias koj txais tau ib yam khoom dab tsi lawm ces koj yuav tsis muaj lub siab npuab rau nws, koj yuav tsis muaj txog rau qhov hais tias nyiam nws, siab xav tsis zoo txog rau nws lawm, ces koj thiaj li tau txais qhov txiaj ntsig uas nws tsis zoo los rau koj. Twb yog vim li ntawd, peb sim saib los txog rau ntawm hais tias ib tug me niam tsev uas nyob rau sab Nplog teb, nws yog ib tug me niam tsev hais tias nyob rau hauv puag hauv qab rau hauv kuv ne yom, ces nws kuj ua tau los siv los yoom txog rau peb tus me kuab tshuaj Venus no, nws kuj tau txais qhov txiaj ntsig uas zoo tshaj plaws thiab. Txawm hais tias nws nyob rau sab Nplog teb los ib lub hlis li tej nws kuj rub tag li hais tias 50 triệu mus txog rau 100 triệu thiaj li txaus rau nws coj mus siv mus yoom, coj mus muag, coj mus pab rau cov me niam tsev txhua leej txhua tug nyob rau sab teb chaws rau tom ko. Yog vim li cas txhiab txhiab puas puas leej muag, tiam sis ua cas thiaj li muaj cov hais tias muag tau, thiaj li muaj cov hais tias muag tsis tau? Vim yog rau qhov hais tias peb tsis muaj lub siab nyiam, peb tsis muaj lub siab npuab txog lub luag hauj lwm los yam khoom uas koj yuav coj los siv los yoom ko xwb. Ua li ntawd ne yom, nej na, hnub no yog hais tias koj xav kom koj tau txais qhov txiaj ntsig zoo ib yam li lwm leej lwm tug, ces thay vim lawm hais tias peb nyuaj siab ntxhov plawv peb mus tawm tsam rau lwm leej lwm tug, ces peb kav tsij rov qab los kho koj lub paj hlwb, rov qab los kho peb lub siab lub ntsws kom peb xav mus rau qhov zoo xwb, ces peb thiaj li tau txais qhov zoo nawb mog cov me viv ncaus txhua.